Shalom, Horas Madita Saluna, selamat hari Minggu, selamat hari Minggu Advent Padua Madita Saluna. Terpuji Matuata Marit di Maita. Advent
Mar hite-hite kuari debata ama, dot kuari anak Tuhan Yesus Kristus, dot kuari todi perbadia, na tumak palangit dot tanaon. Amen. Idama hatop do auro, tiok mana di bayan nuaing, asa unang adong na mabuat tupalmi. Haleluya. Martang yang maita, alea manami na di buwan wagijang, namadok mulyate do kami tuho, ala di papoton ho tu kami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nahalao salpu sogot lagi do tano, alai nahod do angku hatam di rodi saliling-liling na. Akup ni ikon patardo sogot salut jolma di jolo di habangsa parhumani. Saya asimar roham di hami. Pahot mah hakorseon nami di hatam ngar hite-hite to di perbadia padungo mahami jala paringgas hami martangyang asa marlas ni roa hami pai mai maon ho jala asa dapot kami hanguluan nasora sudah. Amin. Kudul mam. Mari di maita. Patik di debata iman nene sian dua raja-raja 17 ayat na 10b. Pau bahamu marohamuna sian dalan muna akan arwai. Jala radoti hamu akatonakku dot aturakku. Hobartu sadok patik naung patikot tu akka opumuna. Jala naung hutongoson tu hamu marhite sian akan aposokku. Ima akka panurirangi. Iro saatna atong rap manggidogoku mahita tutuan debata. Alit tuan debata saya pagbugoy mahami molon hubat. Mari di mahita. Sa
ima dosata martangiang maita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Horo debata pargogo naso hatu dosan. Jala si topa nasa na adong. Paruhum na tigor. Na menghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan hula hami marhite sian pangalosan nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh di roha nami narwai. Nang sian pakateon nami nasuture. Rodi pangulon nami dihisap-hisap di roha nami. Natamasi tutudo honahu hami alani dosa nami. Alai natar sosul bagi do hami noeng alani asima roham di hami. Ale de bata nami pardenggan basa jala para si roha. Alani anak hauholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesa madosa nami saluhutna. Jala suruh matot di porbadia turohan nami be. Asa tarbayan hami mangoloiho di bagasan hati goran. Doot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan ulun na sora sudah. Na pinabarbagam. Di akan porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringot Tuhan sesan dosa. Songonodo hata di Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan asorat, upasonang pehamu. Buat hamu ma awakku tuhamu, guruhon hamu masianau, aina labok doau jalan asarip marwa, asa dapotan hasonangan to dimuna, ay labok do awakku jalan neang do tupa porsahon, hasangapom ma di debatana di gijang. Korpunganina.
Mari di maita. Tangan namu ma hatani debata turpuk epistel di minggu sadariot minggu Advent padoaon imana tersurat di Pesalmen 72 ayat sada roh di 10 sia tajah mamar sika sori. Ale debata saya pasahat maaka panguhum tu rajai jala hati guramu tu anak ni rajai. Asama perbuayon hadamion akka dolok di bangsoi jala maruri hati goran akka robian. Sai homa di habiari halak saleleng adong mataniari jala saleleng tarida bulat barsudut-sudut. Martu nasima di akka arinai partigori jala manibuk hadamior rodi naso adong bebulan. Ikon marsoba di jolona akka pangisi di halongan jala dilatan ni akka musuna orbu. Jala sobaw ni Raja Ibana, luhut do akka parbegu mangoloy Ibana, ay pauluan nama napogos na jojo do nadangol naso marpangalualuan. Paluan na do to dinasida sian pangarupaon do sian parhilawan, jala na argas itu tu do mengudar nasida di rohana. Jadi gabe situ tuma eme di tanoon rodi pusu di akka dolok humaras ma parbuena songon Libanon jala martuburi nasida jolma di sian huta songon du di tanoon. Pinuji ma debata Jehovah, debata ni Israel, sasadasa do mapain akka halongangan. Ido sahatna martua do akka na tumangiun hatani debata jalane opyopsa. Amin. Kor remaja na poso.
Marede Maita, Kor dari remaja, Marede Maita, Aku
Tidak ko maha porsetay, songo nahi tindak ko ni dongata sa porseon, di sadok portibion, rap may tamandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama parkuko na suatu dosan, natono palangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinupun si Maria, nagabagabian siyaton di perbadia, adorong suhabuan. Ido tuhata na tumay na bernit di panghumul silatus na mata terpajal do ibadah di hawa pinar silang na tuat tu banor turun tanong na mulak mengulu di hari patuluon na manaik tu surgo lau hudu tu siamun di depan Jehovah amanai pargogo na satu dosa ni di sima ibana pai mamulak surgo tu tanon manghumi halak na mengulu do na mate au porsia di todi barbadia jaladong sadia hurian na badia huria hata penyala Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dia tain na mandok mula mengulu sogo daging ni halak nang mate do dia nguluan na sura suda amin. Persembahan pujian sian lansia dan keluarga.
Korpo nama. Bagaimana titing nama saya diureta di bagasan minggot.
Tapi gemat titing namasa di uriata di bagasan samingguon sadar Romawi namar ragam. Napar jolo goar ni minggu ta sadarion ima minggu apen paduahon. Topik minggu pauba hamuma rohamuna ainunga songgok harajaon banua gijangi. Bertobatlah, kerajaan surga sudah dekat. 2. Ibadah perayaan Natal remaja Naposo HKBP Tamarunang. Di Patupa Huriata do ibadah perayaan Natal remaja Naposo HKBP Tamarunang ima di hari Minggu 14 Desember 2025 masuk pukul 10 sia 00 wita di Garejaon. Asa Parsidohot Masude remaja Naposo ni Huriata di ibadai. Jala asa markorma disi, kor pungan ama, kor pungan ina, dohot kor punguan lansia. Napatuluhon, padidion nabadia. Naik patupan ni huriata do padidion nabadia, tidak dana ni huriata na sotardiri dope. Ima di hari Jumat, 26 Desember 2025, pukul 00 sia 00 wita di Garejaon. Asa tunatorasna nanaing mabuan dak danak nambadohoti padidion nabadiai asa mendatar ma tu situa wilayah tabe nadohot mabuan fotokopi surat lahir dohot akte lahir. Napapaton LPJ panitia hut napasaplonopon dohot pesta gotilon HKBP Tamarunang. Di Patupa Huriata do marhite panitia hut napasaplonopon dohot pesta gotilon HKBP Tamarunang. Rapat LPJ dohot evaluasi ima di hari Senin 8 Desember 2025 mulai pukul 10 sia 00 wita di gedung sekolah minggu Asaroma Parhalado do Sude panitia di Ulauni. Napalimahon pelayanan kasih grup Penisi Hospitality Indonesia. Pada hari Sabtu 6 Desember 2025 gereja kita telah menerima pelayanan kasih dalam bentuk kegiatan bersih-bersih di lingkungan gereja, di dalam dan di luar gereja, dan telah memberikan bantuan operasional gereja sebesar 4 juta rupiah. Pelayanan kasih ini dilaksanakan oleh karyawan-karyawati dari grup Penisi Hospitality Indonesia, Derindra, Claro, Dalton, Almadera, dan Penisi Ponit dalam rangka perayaan keagamaan dan toleransi antar umat beragama. Pimpinan gereja dan seluruh jemaat HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang mengucapkan banyak terima kasih atas kegiatan ini. Tuhan memberkati. 6. Pasaton iuran bulan do tahun. Binabotohon ma sude ruas ni huriata alan yang masuk mahita di bulan Desember strip akhir tahun. Asa talaksanahon ma kewajiban tuhuria ima pasahaton iuran bulan manang iuran tahun 2025 tapasahat ma di bagasan lasniroha persentase naso pasahaton iuran bulan tahun 2025 naparjolo wilayah sada siakaka 30%, wilayah 2 15 kakak 30%, wilayah Tolu 25 kakak 50%. Papituhon jadwal rapot kategorial Dewan Badan Audit Parhalado do Huria. Hari tanggal Minggu 30 bulan 11 2025 Sabtu 10 Tolu bulan 12 2025 waktu jam 12.00 sampai selesai pelaksana kategorial strip sesi, ulaun pembuatan program kerja dan anggaran 2026. Napaduahon, hari tanggal Sabtu, 10 Tolu, bulan 12 2025, waktu 00 sia 00 sampai selesai, pelaksana Badan Audit Huria. Ulaun audit Parhepengon Huria Naparjolo. Hari tanggal Minggu, 20 bulan 12 2025 waktu jam 12.00 sampai selesai. Ulaun audit Parhepengon Huria Napaduahon. Tolu hari tanggal Minggu
21 bulan 12 2025 waktu jam 10.00 sampai selesai pelaksana perhalado ulang pembahasan program kerja tahun 2026. Hari tanggal Minggu 20 bulan 12 2025 waktu jam 10.00 sampai selesai ulang pembahasan keuangan tahun 2026. Papaton hari tanggal Selasa 30 bulan 12 2025 waktu 10.00 sampai selesai pelaksana pimpinan Huria ulang rapot Huria. Napawaluan undangan perayaan Natal RN HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Di Jalo Huriata do marhite Dewan Koinonia ni Huriata ima undangan perayaan Natal remaja Napasobulung HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan ima di hari Minggu 7 Desember 2025 masuk pukul 10.00 WITA di gedung gereja HKBP Makassar Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar. Alani borhado remaja naposo ni Huriata madohoti udangani na niluhon ni Ketua Dewan Koinonia inang situa N Boru Sigalinggi. Napasiahon basar panitia Natal remaja naposo HKBP Tamarunang. Di Parminggota Sadarion di Patupa panitia Natal remaja naposo HKBP Tamarunang do basar kopi morning tabasnek dohot harga Rp25.000 per paket. Asa pasidohot mahita di ulaun nasida. 10 amplop operasional HKBP Resort Tamarunang. Di Parminggota Sadarion pasaton amplop 7 dohita ima tu operasional HKBP Resort Tamarunang tapasahat ma di bagasan Las Niroha. 10 sada ruas nomor sait. Parhalado do sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang manangyakon ruas nomor sahit di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatama na mangalehon hamalumon dohot haipason. Molo adong sian ruas ni Huriata nomor sahit di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu Parhalado manang Pardita. Ruas nomor sait na Parjolo Augusta Christine Borusianipar na Pasobulong wilayah Tolu perawatan di Jabu. Na paduahon amang Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. Na patuluhon amang MFD Siregar AMD wilayah Sada perawatan di Jabu. Na papaton amang YFH Sitorus wilayah 2 perawatan di Jabu. Nomor palimahon JC Epesusada Sihombing anak sekolah minggu wilayah Sada perawatan di rumah sakit Pertamina. Naponopon amang FPK Sihombing wilayah Sada perawatan di rumah sakit Pertamina. Napapituon amang SR Pasaribu perawatan di Jabu. Ruas nomor ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun turuas ni Huriata nomor ulang tahun siat tanggal sada sahat 7 Desember. Saya tu hatama na mga leon pasu-pasu do gajang numur sonsoni nang haipason. Ruas nomor ulang tahun na Parjolo Mikaela Putri Burnababan anak sekolah minggu tanggal lahir sada Desember 2016 wilayah 2. Napaduahon Inang Desi Apenita Borusilayan Eskom tanggal lahir sada Desember 1904 wilayah Tolu. Napatuluhon amang Haposan Gultom tanggal lahir 3 Desember 1974 wilayah 2. Napapaton Naomi Asriani Burus Temorang 2 Desember 1997 wilayah Sada. Napalimahon Harpei Halason Pangaribuan anak sekolah minggu 2 Desember 2027 wilayah Tolu. Naparopon Inang Donna Ratna Jelita Boru Simanukalit 4 Desember 1970
wilayah Sada. Napa pituon Amang Reynol RG Lumban Tobing 5 Desember 1977 wilayah diaspora. Napa waluhon calon situa J. Ebenezer Sumbayak SH 7 Desember 1992 wilayah 2. Napa siahon inang calon situa Rapiana Boru Purba SH 7 Desember 1925 wilayah 2. Napa sapuluhon Jesse Epe Susada Hagabeon Sisombing anak sekolah minggu 7 Desember 2020 wilayah Sada. Di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di habirang do hamorao do hamuliaon poda tolu ayat 10. Ulang tahun pardongan sarepion. Parhalado do sude ruas ni huria hagabe pitamarunang pasaton selamat ulang tahun pardongan sarepion turuas namerayaon set tanggal sada saha 7 Desember ruas namerayahon naparjolo keluarga amang situa CH Siombing SE inang R Boru Panjaitan tanggal 7 Desember 1900 siaplonom wilayah Sada. Saya tuhatama na sa totong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. Ruas naro tu permingguan Minggu 30 November 2025 Minggu Magodang Toropna 122 halak. Minggu 30 November Minggu anak sekolah minggu Torop naro 50 halak. Dua Romawi Parhepengon Parhepengon nuhuriata boy mata bereng di titing Parhepengon nadong di hitabe do di slide LCD. Songonima titing nuhuriata di bagasan minggon tatangyakon ma asa gabe pasu-pasu dohot las niroha di hita terlumubi gabe hamuliaon ni gorni tuhata. Amin. Mari demaita u tapasat piliata sadaa sadabi do piliat padua. Hadirin
Imani debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Jala. Selamat Minggu Advent na padua homa dihita saluhutna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani di batana gabe jamita di Minggu Advent na paduahon di tikion imana denesian Evangelium Matius bitu tolu mamuka mesian ayat na parjolo tolhas tu ayat pasapulu duahon. Asa hujahau matuhita saluhutna tapai ihut mamang inang di bagasan rohatabe. Parjami tahun ni si Johannes Padidi dungi di launiari masih Johannes Padidi marjamita di halongonan Judea ninna ma paubahamu marohamuna ay nunga songgop harajaon banua gijangi ibana dona pinabuan ni panurang Jesaya uju na didokna suara ni nama jojo di holongonan pature hamuma dalan di Tuhani pahornot hamuma si dalanan ni ibulu ni utodo ulus ni si Johannes kuling-kuling do hoosna akasihapor do si tuat ni lubado si panganonna dungilah homa pangisi ni Jerusalem manopot ibana soni doh sudi halak Judea rodi salut akan nama ringanan di labung ni Jordani jadi di padidion si Johannes mana sida di air Jordani dungi di topotibe dosa nasida alaidina ni idana torop parise doh saduse manopot padidioni ninna mamandok nasida hamu anak ni uluk isido na mga jari hamu pasidikor rimas ni narosogot parbuyo kamu ma natama pabua nang muba rohamuna jala sotung didok hamu di bagas rohamuna si Abraham doa manami ay hudo matu hamu terjadi honde batado anak di si Abraham sian nakka batuon ay nunga polape take tudaling niakau ope sita bauma nasahau naso marparbuehon na denggan jala sida buhonoton tuhapi ya au aek do hudidiho tuhamu mandokon paubah roha alai adul gumogodo na rosian pudiku gari mambuan sipatuna kurang tamado peau didi hononido tuhamu tot di parbadia dohot api di tangan nado purpuran payason nama partegianna parpunguan nado eme natu sopona alai tutungan nado anggo kurak kami tuapi naso ra mitop ido yang go sahatna horasma dihita saluhutna huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sahak mahita bongot mahita manginang tuminggu Advent na paduahon boy berengota marhiti palito na dipagalak di bagasan manomunomu do sadarion aleneng dehonokku amanginang molununga sahat tita tuminggu Advent na parjolo paduahon patuluhon popaton asa tumakas jela tarsuan di bagas rohata dada manomunomu ari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus hita bukan hanya untuk merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus alehobar tuha porsyota
naganu minggu tahatindakon manumonomu haroron ituani padua halihon laho manguhum akan mangulu dohot namate itu asa unang holan na tu ulaon seremonial tapi kiri alai ikun tarsuan bagas di bagas rohata dada ina umrikot alai na umrikot buhada rohata laho mangaradi haroron ituani asa takas tarsuan di bagas rohata parjabar doao diharajahon ni di bata buasa di bae nama nginang palito manang lilin na julu paimahon manugut niari palito do di pagalak ditiki di pagalak palito di sido buhi anong taida songot dia do namit meton manyodangi na hulumi. Bagaimana kekuatan yang lemah itu tetapi dia mampu memberikan dampak. Alani dono kumamangina di perjalanan ningoluta bahat ni tudus-tudus na boy gabi jamita bitonga-tonga ngoluta alai tarpikiro kita deui berengot tamajo pohon natalon amangina hurang do ulina hurang do baga na molohulan sawarna alani bahat aka gantungan-gantungan lahu menghiasi alai magodo warna aslina daun idu neneng tersuan amang inang di bagas rohata terluomubi di parminggut ta minggu adpen na paduahon di dikion molo didok minggu adpen na paduahon dua ma ulahon na parjulu ima hasatiahon buhadu satia hita paimahon na paduahon dadahulan hasatiahon alai adong ma hamubaon huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sahak mahita tujamita di mingguta sadarion imana tarsuan sian evangelium Matius marsormi mahita sian parngoluon ni parbarita nauli ima si Johannes Patidi berengota ma hata na parjulo dohonon na di kilau marjamita ibana di halongonan Judea didok na parjulo bauba hamuma rohamuna amang inang molo didok bauba roha jujur tabigi dia berubah 360 derajat mulu 360 derajat do balik dei alai Pauba roha 180 derajat namar lapatan mangalakka tujulu do jala mulu mangalakka daki atu pudi alai tujulu do dada songona salpu bebana jala nunga salpu be salutna akan alungun akan hurang alai nunga maju bebana idu ai idu namar hamu bahon di roha alani didok na parjulu sahali amanginang buhado halak na satia molodang ulu marhamu baon ya do tahe di begihamu amanginang ingot tamu do petahe natuto nami eden tidak danak jalo odo na jut na gabi tangiang na kada danak molo disuruh sekolah guru sekolah minggu martangia met tahun ban iya sorohakon sasada ho Yesus di rohaku totong itu tahe ya rupi dibagi hamui itu iya buhado dak danak naso mamboto alai nunga di hatindakon sudah ada perubahan sudah ada kemajuan jala idu neng di soraon Johannes Padidi marhidi turbuk sadarion di Papua matulua Judea sontada pau bau rohamuna hamu di dokma di ayat na patuluhon
pature hamuma dalan ni Tuhani. Gabi wingo mamanginang sada patita na julo mace terkenal do ibana, mungkin satu sadarion terkenal do ibana takas do pitaingot pendeta Dr. Justin Sihombing namandokon di parngoluon ni halak nanunga manada debata ikur radi marbarita nauli ikur radi marjamita alani dido ibana ma jamitaku ngoluku jamitaku namar lapatan saur tutu amang inang nanunga di hatahon dohot na ikon ulahonon dada holan na malu makatahon alai maul mangulahon ikun saur tut ma nian iduna boy beringutan na di suarahon Johannes Padidi di tikyon molo tutudu hamu pau baru hamuna pature madalan tutuhani paluas mangulum gabe parhitian ni Tuhani pasiding ma molo dohono ku udang jutro hamunada ala jut dopion mungkin kita pernah lihat jut dope mungkin heta hilala jut dope di tonga-tonga ngoluta hotel hosom teal late elat itu molo na paturiho dalan tutuhani do dang sanga be galup akka uloni amanginang alaina ulahonon na marhidi turpuk sadarion pake maau Tuhan gabe parhitiomu ngoluku dada partutuhan alai ngoluku gabe sorminan iduna boy berengota amang inang di kilau di Papua Johannes Padidi tuganup aka nanaing tardidi adong do tantangan mangulah nadingkan adong alani tabereng maju amang inang boy bisakah ditampilkan di ayat 7 multimedia bisa munculkan ayat 7 iya memang cuaca mendukung untuk marangan-angan iya baik kamu maju ayat itu iya didok alai dina ni ida torok parise do saduse manopot patideon ini nama mandok nasida hamu anak ni ulok isi do na mangajari hamu pasidi korimas narusugut odo tantangan na didiki di patupa Johannes Patidioni ale rodo halak nanay makosomi ibana rodo halak nanaeng mangabati ibana mungkin di ngoluta pesongoni itu titikilo ta ulah kanadingkan si rodo aka pangabati sian halak sian parnidaan sian pikiran ope dialami do alai jong do Johannes Padidi masuarahon ala diboto bahat halak menilai ngoluni halak na asing alani na parjulu jalan na paling utama gijang niroha didok si Yohanes Padidi ma di ayat sia jala sotung didok hamu di bagasa rohamuna si Abraham do amanami adik buhat do ngatarsuan di bagasa roham si Abraham do amanami parcapar do audisi gabe patubuhon gijang ni roha gabe ulu menilai ganup akan diulah parbarita nauli dang tikosi opuku do natikos alani jong do Johannes Padidi namandok di ayat pasapuluhon di dok nunga pola ape take tu daling niya kau ope sita bauma nasahau naso marparbuyo nadingkan jala sidabu honoton tuabi itu molo ido nagabi pagi jakor roham molo ido nagabi pangabati lao di jakoko haroroni Tuhata Yesus Kristus sakap nauli naneng tarsuan di bagasan gulum tuabi nasoramit topdo jabarni nasida
dang marlapatan disuan sedau molo dang marparbui idu na disuaraon Johannes Patidi alani amang inang terlalu bidihamu remaja na poso bulung marhiti mingguta sadarion marhiti jamita didikion dada pabiar-biarhon ngolutah ita tahu alai buhado memotivasi hatubuon ni haporsyota do ita dison so dia do pangaradion nanung ngata paradi lao makalason ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus tarlu mobi lao mancakon haroroni ibana napadua halion nakaning tengok dope amanginang ditikiro hita tu bagas coroon torang doari torang alai satokin marhusor ditiki mari dinakanik kita hubegima duras ni udani itu naparjulu narotu pikiraku ternyata kita tidak bisa memikirkan apa yang akan kita pikirkan kupikiri nakaning berarti mohok nama ari sadarion api daun napaduahon didikiro udani wingok ma tahun nasal pudo tahe na tong adong banjir di luar tahun sampai tu bagas taganup itu tahe tahun nasal pu si martangi yang Tuhan nasiroha jalan apa tuluhon wingok ma akadong atas haporsyaon na adong disibulga taput tapteng sumbar Aceh ati buhana marpungu do nasida di alamani lau mamuji Tuhani to puro udan alani ning dohono kumari diturpukon amang inang didiki diliut Tuhan di bata sada kesempatan ditung atau nganguluta paluas ma gabe parhitian ni Tuhan ima pardalanan ni nguluta gabe jamita na manguluta gabe sorminan na dinggam manguluta dang sanga HP hita mamikirhon narikot di tonga-tonga nguluta paluas ma Tuhani na paradihon narikot duhut narumikot di tonga-tonga nguluta alena tar pikiro kita songot dia dohita mangulahon patuluson sakapi di tonga-tonga nguluta tengok dope amanginang songot dia didiki madidi si Johannes rodo hatasien halap parise didiki lao tong madidi Yesus Allah torobdo na dididi ni Yesus sian na dididi ni si Johannes rodo hata ay hodo na madidi ibana alay ubahat do na mangiuton ibana sian na mangiut toko ape hodo na parjulu alay adi do si Johannes patidi ikon lamar met doau marsangap ma Tuhani naneng dohonoku iti kita ula amang inang sakap nanunga di pasat Tuhani ulaon nanunga di pasat Tuhani paluas ma lamar met ngoluta alimar hiti nata ula tarbarita marsangap marmulia ma Tuhan di bata itu poin na parjolo songon tada bau roha metanoia berubah bukan sekedar berubah tetapi memang tulus berubah jala poin apa duahon mari turpuk sadarion di suara ma satia songot dia dosa tungna satia hita amang inang mangihuton Tuhan debata dang bola alusamuna manginang cukup malusiamu di bagasarohamuna olo dosi pata tahea teh lu jahita namando hoti ganup aka ulaon di tonga-tonga ni huriata olo dosi pata ro pikiran lo jani daki kiate itu contohna ikun ganup minggu pasahaton endi puji-pujian di ganup aka kategorial ulu sipata loja ulu sipata ro hagaleoni aleneng dohono kuma amanginang namanahan saat ro di ujung nado natatapon ni debata alani gati homa
hagaleomi katihoma halorjomi marhiti hulong nanung natarsuan di pasahat di bata di ganup ngoluta. Ternyata kita tidak mampu memikirkan apa yang akan kita kehendaki, tetapi kita hanya mampu melihat dan menjalani apa yang akan kita terima di dalam kehidupan ini. Alai pak kirimon natarsuan di bagasarwata idu nata pangasahon di kilau mandok. Ale Tuhan pasu-pasu maawon, ale Tuhan pasu-pasu ma keluargaku namet metod, ale Tuhan pasu-pasu maganup akau maliaku, ale Tuhan sodangi maau dot ganup aka pinoparhu. Idu na ikon tarsuan takas amang inang, tarsuan bagas jala martubur parbui natongki di bagasan ngoluta. Songon sada parbui nasatia ita mangyuton Tuhani alani di dokma di ayat pas 10 sadahon. Ya au aik dohu di dihon Tuhamu mandok pau roha alai adul gumogo dona rosian pudiku gari mambuan sipatuna hurang tamado peau didi honon nido Tuhamu toti parbadia dohot api di tangan nado purpuran payason nama partigianna papugon nado eme natu sopona alai tutungan nado anggo hurak kami tuapi nasora mitop odo. Ini menjadi jaminan, ini menjadi sebuah kepastian jala odo amanginang natarsuan takas di bagasan haporsyota songon nasatia hita mangihuton ibana jadi kidok Roma hamu naluja jalan nagale asa hupasona kamu. Ternyata itu bukan hanya sebuah untayan kata-kata. Marhidi turpuk sadarion. Ini menjadi jaminan. Ini menjadi kepastian. Alani totong ma satia hita. Tarlumubi di topi minggusta sadarion didok. Paubahamu marohamuna. Ainung ngasonggop harajaon banua gijangi. Adong sahalap penulis buku amanginang boya nong tabereng ati buha lau talului di Google namar guar William Berkeley ibana mandokon laho marhamu bahon ni roha adong do na ikon ulahonon ima manopoti mulu adong halak nanang mandokon muba nama au aledang ulu manopoti semua akan sia-sia. Tengok dope manginang nakaning nunga ulah honot ta dia do parjulu manopoti do manang nama katindakon dia do parjulu manopoti do manang makatindakon ulang juta bereng acara tai ala nunga juta ulah honon ati buha holan nama molu songoni di bagas ngoluta do honokuma parjulu do manopoti asa makatindakon namar lapatan ikun parjulu duta paluas Tuhani payason ngoluta marhiti holongna asa margugu hita makatindakon au porsia itu maneng duhonon dang adong api guguta lau makatindakoni molu dang alani nasihan Tuhani alani didok ma lau manopoti adong matulu hasahatanna na parjulu ikun ulu duhita meminta maaf na parjulu tutuhan debata alai jut mungkin setiap saat ya Tuhan maafkan aku tetapi itu bukanlah hanya sebuah perkataan saja ikun tulus masih rohata napa duahon ikun ulu duhita mandok au salah saya minta maaf tuganuk humaliakta ala nasida do najut narap do tita adong do etine kan dang pat dang tangan tong do mar dosa
Ido, uludo si pata pamerengon. Ya, na patuluhon berdamai dengan diri sendiri. Ini kembali kepada kita. Yang mana pertama mau kita lakukan? Berdamai dengan diri sendiri agar mampu berdamai dengan orang lain, terkhususnya kepada Tuhan, atau kita pertama sekali berdamai dengan Tuhan, begitu juga dengan orang lain. Asa tarsuan holong doh damai itu bahasa rohata hita do aneh mangulahoni. Tetapi di dalam buku itu dia mengatakan toluma hasahatan molo tutudo naeng marhamu baon. Alani amang inang sadadari tabani buku adong buku namar judul Aku Menangis Dia Tertawa. Sahalap padita Dr. Jerda Jawa, seorang dosen tarsuan do di bagasan buku ina mandokon jod do hita tangis sama ngina lau mangida pardalanan ning uluta, apalagi muluta bahain sada partikian hutul hita mamikiri pardalanan ning uluta alai didik kita ulahoni jala martuburi manginang dada holan pikiran alai tarida mah diganu ulahon sonang matu hata mangida nguluta ala hadami yodo sakap napi nasahat ni Tuhan di bata diganup pardalanan ni nguluta alani mamang inang naparpudi ma berengota mamusi palitoon. Dia mampu membakar tetapi memberikan dampak. Asa tolapta amang inang mangulohoni ikun parjulu tarsuat tu di basarwata ikun radidu au berkorban alai marasangap matuhani diganup nanunga ulahonoku itu alani di minggu Advent napa dua honon lasma rohata Tuhan sudah pertama sekali melakukannya untuk kita. Alani ulahono tama di bagasan nguluta margugu mahita Tuhan di bata nama masu nguluta ganup amin martanya kita mau lihat tema hal Tuhan marsari ngarahatam di tonga-tonga perminggon nami di minggu Advent napa duahon imale Tuhan tarsuan di bagasa roha pikiran nami todi nami asa totong satia ami tuho manahan sahat roh di ujung nah tapi ganup bahat akan na ikun adopan nami alepos roha nami alahodo nagabe dongan nami alahodo na manguluk kami alahodo Tuhan nami alanima Tuhan pasu kami saluhutna alih Tuhan di bata jala marhidi hataham didikion nah paingotok kami asa marhamu baon ni roha jala mangaradi naro manumu harorom napa dua halihon uhud makalason perayaan ari hatutulum alani ajari kami Tuhan lau paradehon inganan naduminggan di roha nami ima inganan tuho asa dada holan pikiran nami nau pikiran kami asa unang holan sakap nami na ikun dapaton nami alai sakapmu mah Tuhan nasaut di bagas roha doh pikiran nami didikio pele Tuhan ibata di buah kami gumos di bagas santang yang nami salut na ruas ni huriam narap marminggu doh tami manang na ikun mandoho di marhiti live streaming asiroham Tuhan tatap ngulu nasida ganup sodangi roha do pikiran na jalahoma na manugu nasida ali Tuhan di bata ali Tuhan marningot tami dia kadongan nami na adong di luat Sumatera na tongon di bagasan kedukaan ganup akka paramarahan bencana alam ali Tuhan maritang yang nami mangili kami si meroam Tuhan pasu sodangi jala ramoti nasida songoko nama masu kami jala nama nyondangi roha do pikiran nami kanup didikio pele Tuhan ibata di buah kami gomos di bagasan tang yang nami program huriam ali Tuhan ibata pasu huriam pasu program ni huriam nanunga mardalan dohot nana yang di padalan di bagasan taunon
Songoni ganup aka kategorial sekolah minggu remaja naposo ama ina lansia dinalau merapot nasida lahau mampahen program-program di tonga-tonga kategorial nasida di Huriam tu tahun 2020 nomon ajari nasida Tuhan homa napaswaton roha holong roha dami marhiti programnya le Tuhan di bata marasangap guarmu di tonga-tonga ulonipe ali Tuhan di bata pasu-pasu saluhut na parhalado ni Huriam ali Tuhan di bata hodo na manodo nasida na mamilit nasida jalan na pabangkiton nasida patau nguluna gabe parhubasmu di tonga-tonga Huriam opele Tuhan di bata didikion di buah kami gomos di bagsan tangyang nami ruas ni Huriam na di bagasan hagalion ali Tuhan di bata di bagasan persakiton ima Agusta Kristin Buru Sianipar amang Sianipar amang MFD Siregar amang IFA Sitorus JC Episosada Siombing amang FFK Siombing amang SR Pasaribu Talan God Sianturi ali Tuhan di bata di hagalion pamatang nasida si maroham homa Tuhan namang irbakon tangamu nago habadeon itu pamatang nasida lehonom muma Tuhan hai pason hamalumun tunguluna pasu-pasumu uban na dipangan pasu-pasumu kanup aka para medis nagabi para hitiommu Tuhan mangalehon hamalumon tu nasida ali Tuhan di bata songoni kanup ruas ni Huriam na di bagasan saminggon di bagasan lasdroha ima di ulang tahun hatu tubuh Mikaela Putri Buru Nababan inang Desi Avenita Buru Silain amang Haposan Gultum inang Naomi Asriani Buru Tumorang Harvey Halason Pangaribuan inang Dona Ratna Jelita Buru Simanungkalit amang Renol RG Lumban Tobing amang calon sintua J Ebenezer Sumbayak inang calon sintua Rapiana Buru Purba JC Epesus Sada Hagabion Siombing ali Tuhan di bata di pertambahan umur nalehonommu di tonga-tonga ngulusat nasida totong maho na manabay pasu-pasumu manabay las ni roha dot ada meon holong ni roha di tonga-tonga ngulu nasida talu mobi di ganup akka ulon nasida pele Tuhan di bata homa na manyondangi na mamasu-masu nasida le Tuhan di bata songoni Tuhan ruas ni Huriam na di bagasan saminggon di bagasan lasdroha ima di ulang tahun partonga saripihon dinaposo mamang situa Ciha Siombing inang Buru Pancitan asiroham Tuhan pasu-pasu partonga saripihon nasida pasu-pasu kanup ianakon nasida le Tuhan di bata pasu-pasu kanup ulaon nasida pasu-pasu parnguluon nasida dia kasihol ni roha nasida dia ka sakap nasida homa na manangihon homa na patuluson pe ali Tuhan di bata ali Tuhan julma pardosa dohami nabadia do yang goho jumulu sisa masalut na dosa nami ali Tuhan di bata asa talup hami dinalau mangido macalo pasu-pasu na pinaradem di tonga-tonga ngulu nami mangasahon korenakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan si maroham di hami amin. Mari dimahita sian bukti nomor 678 Uhud ma tapasahat amplop 70. Jauh
adalah jongjong mita saluhutna. Tatangnya koma piliata ale de bata amanami na di banwa gijang hodo haroron ni saluhut silehon lehon nadenggan do nasolibasan na muliutus hupasata mima siyan na nilomi tu hami pilen nami tuho se jalomi gabe uap no cus di julum pasu no jaramoti asa huparasya kami pilenon patimbuluh na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di porti bion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam tada hami kodang nisi leho-leho mi tu hami asalam gir-gir hami mandok muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale manami na di bonogijang say pinurbadia magwarmo se Roma harajomu se saut malo menroham di bonotongon songon na di bonogijang leho matuhami sa tranongoluan siapari si sama dosa nami son panesa nami di dosa ni donga mardosa tuhami una kami togiun pangujunan palua maami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan di bata maho di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di lopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim amin. Shalom, selamat hari Minggu, Martita, saluhutna.